Turifuriza ijoro ryiza nanone nshuti banywanyi b'ibiganiro byacu aho muherereye hose hirya no hino ku isi aho tugiye kurabira hamwe amakuru akomeye cyane, amakuru yihuta aragaruka ku bigendanye n'umutekano, politike, diplomasi ndetse n'ibindi bigiye bitandukanye. Turi mu mugoroba aho kuri wa mbere kwigenekerezo ya 30 kwezi n'ukw'icenda umwaka wa 2024 turabahaye ikaze mwese. Turabaye ikaze tugiye kurabira hamwe amakuru yihuta, amakuru adafise ivumbi, amakuru ariko aragaruka ku bigendanye n'umutekano, politike, diplomasi ndetse n'ibindi bigiye bitandukanye. Tugiye kurabira hamwe rero amakuru yihuta aravugwa hirya no hino. Mwese ndabahaye ikaze kuri Burundi News TV. Nimba ari ubwa mbere usenga rero by'umwihariko byonda kwanditse sabone kugira ngo ucaronka amakuru n'ibiganiro byacu, ucurabana natwe gatanu kuri gatanu, amakuru n'ibiganiro byacu bibashe kugenda biragushikira cyangwa se birakugeraho muri uno mwanya nkuko bikomeza kugenda biradusumira cyangwa se biratugeraho. Dore ingingo nkuru rero turaza kugenda turagarukaho canke turaza kugenda turibanda aho ngaho muri kino kiganiro cyacu cy'uno mwanya. Amakuru yihuta adafise ivumbi rero by'umwihariko nuko General Prime Niyongabo asanzwe arongoye igisoda c'u Burundi cyangwa ari umugaba mukuru w'igisoda c'u Burundi nkuko bikomeza kugenda biragaragara, by'umwihariko yaje gutangaza ko igisoda c'u Burundi cyaba cyiteguye guhangana n'igihugu icyo ari cyo cyose nga by'umwihariko mu karere k'ibiyaga binini cyogerageza gushotora u Burundi cyangwa se by'umwihariko cyogerageza gushaka kugwanya igihugu c'u Burundi nkuko amakuru akomeza kugenda aradusumira. Ni mu gihe gushika ubu ngubu rero amakuru yihuta adafise ivumbi akomeza kugenda aradushikira muri uno mwanya, by'umwihariko yemeza ndetse akanagaragaza neza ko u Burundi bwabuhejeje kwakira zimwe mu ntwaro zikomakomeye cyane. Muri uyu mwaka n'ubundi hari amakuru yakomeje kugenda aravugwa ndetse by'umwihariko no mu mwaka uheze wa 2023 avuga ko by'umwihariko igihugu c'u Burundi cyaba cyarakiriye by'umwihariko icyo twakwita nk'ibigwanisho bikomakomeye cyane, byaba ibyaturutse mu gihugu c'u Burusiya ndetse n'ibindi bigiye bitandukanye. Ariko gushika ubu ngo biravuga ko rero hari ibindi bikoresho bikomakomeye cyane bya gisoda byaba byaraturutse mu gihugu c'u Burusiya, ibindi bikaba byaravuye by'umwihariko mu gihugu c'Ubushinwa, ariko gushika ubu ngubu akaba ata muntu n'umwe arekuriwe cyangwa se azi neza igihe byaba byarahegereye. Ni mu gihe gushika ubu ngubu rero by'umwihariko ivyo bihugu byombi bisanzwe birafisanye umubano ukomakomeye cyane. Ni mu gihe kandi bamwe mu basoda bo mu Burundi bari bamaze iminsi baridoga barashimangira ndetse banagaragaza ko babangamiwe no kuba igisoda c'u Burundi atabikoresho gifise, atabikoresho bihagije gifise, ndetse batari bakeya bakaba bariko baratangaza ndetse baranagaragaza neza yuko ari akamaramaza. Hari bamwe kandi batajya umunwa ku kugaragaza ndetse no kwerekana neza yuko ibikomeje kugenda biribonekeza ndetse n'ibikomeje kugenda biragaragara byose by'umwihariko mu gihugu c'u Burundi, by'umwihariko ari bigendanye no gutegura ingwano. Hari amakuru amaze iminsi aravuga ko rero igisoda c'u Burundi cya kiriko kirategura urugamba rukomakomeye cyane, ariko kandi amakuru akomeza kugenda aradusumira nuko inzego z'umutekano tuba ziriko ziragerageza gutegura ibisasu ndetse n'ibitero bikomeye cyane bishobora kuzibasira igihugu c'ababanyi c'u Rwanda nkuko biriko biragaragara. Ni mu gihe rero by'umwihariko igihugu c'u Burundi kitari cyarigeze kirashira imbaraga canke ingufu mu bigendanye no kugaragaza ko cyiteguye kwivuna abansi, ariko kandi ndetse no kuba cyotumiza ibikoresho bigiye bitandukanye bya gisoda. Ndetse gushika ubu ngubu rero abatari bakeya biganjemo abanyagihugu bakaba bakomeza kugenda baragira ubwoba mu gihe impande zombi zimaze iminsi zitarebana neza, mu nyuma y'uko igihugu c'u Burundi cyarafashe ingene yo kugara imipaka yo ku butaka ibahuza n'icyo gihugu c'ababanyi c'u Rwanda. Muri Repubulika Iharanira Intwaro Rusange ya Kongo harakomeza kugenda aravugwa amakuru akomeye cyane. Amakuru yihuta adafise ivumbi akomeza kugenda aradusumira no ku muvugizi wa guverinoma ya Repubulika Iharanira Intwaro Rusange ya Kongo akaba minisitiri w'itumatumanako ndetse n'itangazamakuru bwana Patrick Muyaya ahejeje kumenyesha ndetse no gutangariza isi yose yuko rero by'umwihariko igisirikare ndetse n'igihugu ca Kongo baba biteguye kuzosubiza by'umwihariko mu buzima busanzwe umuhari wa M23 nk'uko amakuru akomeza kugenda aradusumira. Amakuru yihuta kandi by'umwihariko akomeza kugenda aradushikira muri uno mwanya, akaba akomeza by'umwihariko aradusumira ndetse aranagaragaza yuko by'umwihariko ibikomeje kugenda biragaragara ndetse n'ibikomeje kugenda biribonekeza by'umwihariko bishimangira ko ibingibi ari amabeshyo ndetse bidashobora kuba byogerwaho, mu gihe ku ruhande rwa leta ya Kongo bo baba bifuza yuko uyu muhari wa M23 woshira ibigwanisho hasi ndetse by'umwihariko ukaba wo kwisubira wosubira mu buzima busanzwe, ariko kandi uyu muhari ukavuga ko rero ibyo ngibyo bidashoboka ndetse udateze no kuba woshyira ibigwanisho hasi nk'uko amakuru akomeza kugenda aradushikira canke nk'uko amakuru akomeza kugenda aradusumira.
gushika ubu ngubu kandi abatari bakeya barakomeza kugenda baragaragaza ko bariko barategwa impungenge n'ibikomeza kugenda biragaragara. Ni mu gihe muri zindi ngwano zikomeje kugenda ziribonekeza hirya no hino ku isi by'umwihariko mu bihugu bigiye bitandukanye, amakuru yihuta kandi akomeje kugenda haradushikira cyangwa se aradusumira muri uno mwanya aragaragaza neza yuko by'umwihariko hagati ya Isiraheli ndetse by'umwihariko na Libani ngamo ku bitero biri kugabwa kuri Hezbollah, biravuga ko Hezbollah nayo yoba yaciye amarenga yuko ishobora gutanguza ibitero bigiye bitandukanye byo ku butaka nk'uko bikomeje kugenda biribonekeza. Ndabahaye kaze mwese nshuti banywanyi b'ibiganiro byacu muherereye hose hirya no hino ku isi, abatwumviriza baherereye mu bice bigiye bitandukanye by'umwihariko abatwumviriza by'umwihariko bari nga ku mugabane wa Afrika canke mu karere k'ibiyaga binini, ku mugabane w'Uburaya, Aziya, Australia, Amerika ndetse n'andi hose, mwese turabahaye ikaze aho tugiye kurabira hamwe amakuru yihuta adafise ivumbi ariko aragaruka ku bigendanye n'umutekano, politike, diplomasi ndetse n'ibindi bigiye bitandukanye. Reka turatangurire nga mu gihugu cacu ciza c'u Burundi. Ni igikorwa rero by'umwihariko cyaje kugenda kirabera aho by'umwihariko hasanzwe hari ibigo bigiye bitandukanye bya gisirikare ngaho by'umwihariko muri Mwaro nk'uko amakuru akomeza kugenda aradusumira. Niho bivuga ko rero by'umwihariko igisoda c'u Burundi cyari cyakiriye zimwe mu ntwaro zigiye zitandukanye ndetse ziriko ziramurikirwa bamwe mu basoda bajejwe kuba bozicungera umutekano wazo ndetse n'abarekuriwe kuba bozikoresha zimwe mu ntwaro zikomakomeye cyane zaturutse mu gihugu c'u Burusiya, izindi zikaba zaraturutse mu gihugu c'Ubushinwa, hagati y'amasezerano ndetse n'umubano mwiza ibihugu byombi by'umwihariko bisanzwe bifisanye. Amakuru yihuta aravuga ko by'umwihariko igihugu c'u Burusiya gisanzwe kirafisanye umubano ukomakomeye cyane n'igihugu c'u Burundi, ariko igihugu c'Ubushinwa nacyo kikaba gikomeje kugenda kirakora iyo bwabaga mu rwego rwo kugira ngo kibashe kuba by'umwihariko cyogaragaza ko cyiteguye gukomeza gufatanya n'igihugu cacu c'u Burundi. Hari bamwe batajya umunwa bakagaragaza ndetse bakanerekana neza yuko by'umwihariko bikomeje kugenda biragaragara canke bikomeje kugenda biribonekeza ari bigendanye n'umugambi wo kugira ngo igihugu c'Ubushinwa kizobashe by'umwihariko kuba cyozabasha kurondera ndetse no kwimba ubutare buri ngaha mu gihugu cacu c'u Burundi. Bikaba bivuga ko rero hoba harashyizweho uburyo bwo koroshya ibigendanye no gucukura by'umwihariko canke se ibigendanye no kugura intwaro, ariko kandi Burundi nabwo bikaba bivuga ko rero bugomba kuzajya buratanga ubutare nk'uko bikaba biratangazwa. Ni intwaro by'umwihariko bivuga ko rero zaje kugenda ziragaragara ko ziremereye cyane, aho ziganjemo izigendanye n'ubwirinzi, ibimodoka by'intambara ndetse n'ibindi bikoresho bigiye bitandukanye. Amakuru yihuta adafise vumbi akomeza kugenda aradusumira muri uno mwanya aravuga ko by'umwihariko leta y'u Burundi yahise inatangaza yuko rero by'umwihariko yiteguye neza cyane kugwana n'igihugu ico arico cose cane cane ngaha mu karere k'ibiyaga binini cyoramuka kiyumviye rero gutera igihugu c'u Burundi. Hari amakuru nyine ariko aremeza neza yuko leta ya Bujumbura rero nyine ihejeje kwakira by'umwihariko ibigwanisho bihambaye cyane byaba ibyavuye mu gihugu c'u Burusiya kwa Perezida Vladimir Putin, ariko kandi hari n'andi makuru avuga ko rero by'umwihariko kwa Xi Jinping naho hoba haraturutse ibindi birwanisho karundura, ibindi birwanisho bikomakomeye cyane. Aya makuru kandi aravuga ko by'umwihariko aravuga ko ibi bitero byaje aravuga yuko rero ibi bikoresho byaje mu gihe by'umwihariko hariho na video ziriko zirahanahanwa ku mbuga ngurukana bumenyi by'umwihariko zerekana ibyo bikoresho biriko byinjira mu gihugu c'u Burundi, ariko kandi by'umwihariko birindiwe umutekano. Bivuga ko rero barimo drone z'ingwanyi, indege z'intambara zigiye zitandukanye zo mu bwoko bwa Sukhoi zikunze kwifashishwa mu gihugu c'u Burusiya, hakiyongeraho n'ibindi bikoresho bigiye bitandukanye nk'uko amakuru akomeza kugenda aradusumira. Igisirikare c'u Burundi cyaratangaje ko rero cyiteguye intambara by'umwihariko cyasomborotswaho n'ibihugu bigiye bitandukanye, mu gihe gushika ubu ngubu rero by'umwihariko hakomeje kugenda arahangwa amaso hagati y'umubano utifashe neza ku gihugu c'u Burundi ndetse n'igihugu c'ababanyi c'u Rwanda. Igisirikare c'u Burundi rero by'umwihariko cyaratangaje ko rero cyiteguye guhangana n'uwo ari we wese. Umushikiranganji by'umwihariko wo kwivuna abansi mu Burundi aremeza yuko igisirikare c'u Burundi congereye ingufu ndetse n'ibikoresho by'intambara ku mipaka yose, cane cane by'umwihariko iyo icyo gihugu cyacu cy'u Burundi kiriko kirahanahana n'igihugu c'u Rwanda. Umushikiranganji by'umwihariko Tibert Mutabazi yarabitangarije by'umwihariko Bujumbura mu gihe yariko rero ashikiriza iby'ubushikiranganji arongoye rero by'umwihariko byaranguye mu gice cya kabiri cy'umwaka uheze, ndetse by'umwihariko no mu bindi bikoresho bigiye bitandukanye bihejeje kugenda biribonekeza nga muri kino gihugu c'u Burundi.
benshi baravuga ko rero iki gisata cy'u Burundi cyaba kiriko kiritegura ingwano ikomeye cyane, bamwe bakavuga ko rero ari akamarabaza, ndetse bakaba bariko barasaba yuko ivyo bikorwa byoca birahagarara cyangwa se byoca biravanwaho uko amakuru akomeza kugenda aradusumira. Ni amakuru kandi dukikomeje kugenda turabarondera kugira ngo tubashe kuba twamenya neza ingene cyangwa se umubare w'ivyo bikoresho by'umwihariko umubare wabyo uko byabingana, nkuko by'umwihariko turaza kugenda tubibashikiriza cyangwa se by'umwihariko turaza kugenda by'umwihariko tubibagezaho nkuko amakuru akomeza kugenda aradusumira. Amakuru yihuta kandi akomeza kugenda arava muri Repubulika Iharanira Intwaro Rusange ya Kongo. Hari amakuru yihuta adafite ivumbi akomeza kugenda by'umwihariko aradusumira, avuga ko mu nyuma y'uko hamaze kugenda harashyirwa hanze icyegeranyo cyamwe mu baganga bajejwe gutanga by'umwihariko camwe mu baganga bajejwe by'umwihariko gutanga ubuvuzi, bariko baravuga yuko by'umwihariko bakomeje kugenda barakira abanyagihugu bagiye batandukanye biganjemo abagore, aho bariko baravuga ko rero buri saha abagore bashika muri 2 muri Repubulika Iharanira Rusange ya Kongo by'umwihariko bariko barafatwa ku ngufu. Ibi bikaba bivuzwe by'umwihariko biravuga ko rero byagizwe ingaruka na bamwe bavuye mu byabo birukanywe n'ingwano y'umuhari wa M23. RDC irahamya yuko rero abagwanyi ba M23 by'umwihariko bazasubizwa mu buzima busanzwe cyangwa se bwa gisivile. N'umuvugizi wa guverinoma ya Repubulika Iharanira Intwaro Rusange ya Kongo, akaba minisitiri w'itumatumanako n'itangazamakuru bwana Patrick Muyaya, yaratangaje ko abagwanyi b'uyu muhari witwaje ibigwanisho wa M23 bagomba rero gusubizwa mu buzima bwa gisivile. Bwana Patrick Muyaya kandi yaranasobanuye ko kubasubiza mu buzima busanzwe rero bizonyura muri gahunda ireba abagwanyi bose bo mu mihari yitwaje ibigwanisho y'abanyekongo izwi nka PDDLRC. Yaragize ati turi mu nzira igana by'umwihariko ku mahoro arambye, aho by'umwihariko kandi by'umwihariko indimira igiye itandukanye igomba kuzosubizwa mu buzima busanzwe. Ikindi k'ingenzi rero kizodufasha guca imihari yitwaje ibigwanisho yose nayo M23 rero izafatwa muri ubwo buryo. Rero ni nabyo imyanzuro ya Rwanda iriko irakomeza kugenda irasaba. Bwana Patrick Muyaya kandi yaranasobanuye yuko mu biganiro byabereye i Rwanda haranafashwe umwanzuro kandi uko rero M23 igomba guhagarika ibigendanye n'ingwano kuja mu nkambi yabugenewe, nyuma abagwanyi bayo rero by'umwihariko bagasubizwa mu buzima busanzwe nkuko biriko biratangazwa. Ibyavugurujwe rero muri iyi nama by'umwihariko biragoye kubyemeza cyane, kuko rero atatangazo rigaragaza imyanzuro yoba yarafatiwe muri iyo nama yigeze rirasohoka. M23 rero kuva yubura ingwano mu mpera za 2021 yaratangaje ko rero yagiranye na Perezida Tshisekedi rero amasezerano agamije kugarura amahoro n'umutekano mu burasirazuba bwa Repubulika Iharanira Rusange ya Kongo mu buryo burambye, ariko ntiyabashije ko yobishyira mu ngiro. Umuvugizi wa M23 rero ku rwego rwa gisirikare Lieutenant Colonel Wingoma mu mwaka wa 2022 yarasobanuye ko Perezida Tshisekedi rero yari yaremeye kwinjiza abagwanyi b'uyu muhari rero by'umwihariko mu gisoda cy'igihugu, anagaragaza ko rero by'umwihariko bababajwe no kuba rero uyu mukuru w'igihugu yarisubiyeho adashize mu ngiro ibyo baciye barasezerana. Ubuyobozi bwa M23 kandi burasaba kenshi Perezida Tshisekedi kuganira nabwo rero mu buryo butaziguye kuri aya masezerano impande zombi rero zoba zaragiranye, ariko we ntabikozwa kuko rero by'umwihariko avuga ko atobasha kuraganira n'umuhari witwaje ibigwanisho. Mu bibazo M23 kandi rikiragaragaza harimo ihohoterwa rirakorerwa abanyagihugu b'Abakongo bavuga ururimi rw'Ikinyarwanda cyane cyane mu bwoko bw'Abatutsi, ndetse na bamwe bakemeza ko ibibakorerwa bisa rero na genocide, kandi byose bigakorwa na leta ya Repubulika Iharanira Intwaro Rusange ya Kongo. Ku rundi ruhande kandi kwemeza ko rero abagwanyi ba M23 bazasubira mu buzima bwa gisivile ni ukwemera ko rero ari abenegihugu, hakibazwa impamvu leta ya Kongo rero ikunze kubatwerera ibindi bihugu by'abanyi aho kwicarana nabo rero by'umwihariko ngo bashe kuba boganira ku bibazo bibahangayikishije, cyane cyane ibibazo biriko biribasira igihugu ca Repubulika Iharanira Intwaro Rusange ya Kongo nk'uko bikomeza kugenda biragaragara.
Amakuru kandi akomeza kugenda aradusumira avuga ko rero inzego z'umutekano zikomeje kugenda ziragaragaza ndetse zirerekana neza ko by'umwihariko ari akamaramaza kubona hakomeje kugenda haragaragara umwuka mubi ndetse n'ibindi bibazo bigiye bitandukanye mu gihe amaze iminsi haravugwa ndetse haranakogwa ibishoboka byose kugira ngo ibigendanye n'indwano bibashe kuba byohagarara, ariko byose bikaba byaramaze kugenda biraba imfabusa nk'uko bikomeza kugenda biragaragara cyangwa se nk'uko bikomeza kugenda biragaragara. Igihugu cya Niger cyarashinjije Ubufaransa ndetse na Ukraine gutera inkunga iterabwoba bwa muri Afurika. Minisitiri w'ububanyi n'amahanga by'umwihariko wa Israel Mr Baklai Yayu Osangle yarashinjije leta y'Ubufaransa kwa Emmanuel Macron gutera inkunga ibikorwa rero by'iterabwoba mu karere ka Sahel, ashinja na Ukraine uruhare rero mu bitero byagabwe mu gace ka Tinzawatena ni mu gihugu ca Mali nk'uko biriko biratangazwa. Iki kirego rero kiri mu butumwa rero yatangarije mu nteko rusange y'umuryango w'abibumbye i New York muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika rero yari kuri iyo 30 Nzeri umwaka wa 2024. Sangle kandi yaragize ati Niger yaramaganye ikomeje ibikorwa rero by'ubugizi bwa nabi kandi yaranze uburyo rero ubufasha by'umwihariko ubwo ari bwo bwose kwiterabwoba burimo rero ubwo Ukraine yiyemereye ko rero yahaye ihuriro ry'abaterabwoba ryaragabye ibitero mu mujyi nga mu gihugu ca Mali nk'uko biratangazwa. Ku igenekerezo 25 Nyakanga umwaka wa 2024 nibwo rero ihuriro ry'imitwe yitwaje ibigwanisho ryitwa CCP ryarateje igice rero yarateze igice cy'imodoka zitwaye ingabo za Mali ndetse n'abacanshuro b'umuhari wa Wagner bari bagiye rero mu gace ka Tinzawatena ngaha muri iki gihugu ca Mali. Iri huriro bivuga ko rero by'umwihariko rifashwa na Ukraine yatangaje ko rero by'umwihariko ryishe abagwanyi bashika kuri 48 ba Wagner ndetse n'abasirikare bashika kuri 48 by'umwihariko ba Mali. Igisirikare ca Mali nacyo rero cyaratangaje ko kishe abagwanyi b'uwo muhari bashika kuri 20. Minisitiri w'ububanyi n'amahanga by'umwihariko wa Burkina Faso Kalamoko Jamari Traoré nawe rero yaramaganye imyitwarire idahwitse ya Ukraine, ahamya ko rero yagaragarije by'umwihariko muri iki gitero, anagaragaza ko igihugu cyo gikomeje gushyigikira iterabwoba mpuzamakungu cane cane muri Sahel. Minisitiri Karamoko rero by'umwihariko yaragaragaje kandi ko hari ibindi bihugu bishika muri 2 bigambanira akarere ka Sahel bibinyujije mu guha amahera ndetse no guha intwaro abaterabwoba. Minisitiri Sangale kandi wa Niger yaratunze urutoki Ubufaransa, aranasobanura ko buri gukoresha uburyo bushya rero by'umwihariko bw'ubukoroni muri Afurika biranguze mu gufasha imihari y'iterabwoba muri ako gace ka Sahel. Yaragize ati ni umwanya kandi by'umwihariko kwamagana ibikorwa bigamije kurwanya inzego z'uburyo rero bw'ubukoroni busha by'umwihariko bw'Ubufaransa, imihari y'iterabwoba muri Sahel, amakuru, imyitozo ndetse n'amahera n'intwaro akandi imwe mu bintu bikomeje kugenda biratangwa na leta ya Israel. Bikaba biko biratangwa na leta y'Ubufaransa ndetse na Ukraine. Minisitiri w'ububanyi n'amahanga by'umwihariko Minisiteri y'ububanyi n'amahanga by'umwihariko ya Mali, Minisitiri w'ububanyi n'amahanga wa Mali Colonel Abdoulaye Mayiga rero nawe kwigerekezo 28 Nzeri umwaka wa 2024 nawe rero yababariye nawe by'umwihariko yababariye imbere y'inteko rusange ya ONU inkunga amahanga akomeje kugenda aratera imihari y'iterabwoba. Ati leta ya Ukraine yararenze byeruye rero ku masezerano ya ONU, amahame ndetse n'imyanzuro irarebana no gukumira ndetse no kurwanya iterabwoba. Ubwo abayobozi bayo rero bemeraga uruhare rero mu gitero cy'iterabwoba cyaragabwe bwa mu gihugu ca Mali. Bitandukanye n'ibyavuzwe n'abaminisitiri Perezida w'Ubufaransa rero Emmanuel Macron ku igenekerezo 25 Nzeri we rero by'umwihariko yarabwiye inteko rusange ko igihugu cye cyakoze byinshi mu kubungabunga amahoro n'umutekano ku mugabane wa Afurika nk'uko bikomeza kugenda biratangazwa ndetse no guhangana n'imitwe yitwaje ibigwanisho. Yaragize ati Ubufaransa bwakoze byinshi mu myaka myinshi iheze, ariko cyane cyane muri Sahel
aho ingabo zabwo rero zashoboye kurwanya iterabwoba zifatanyije n'abafatanyabikorwa bo mu rwego rw'akarere mpuzamakungu. Umubano w'Ubufaransa ndetse n'ubutegetsi bw'inzibacyuho bwa Mali, Niger ndetse na Burkina Faso si mwiza. Ibi byatumye by'umwihariko kuba bwaramaganye kudeta zakorewe muri ivyo bihugu, ndetse abasirikare babwo babikoreragamo rero by'umwihariko barirukanywe. Gushika ubu ngubu rero hari bamwe badatinya ndetse batajya umunwa mu kugaragaza ndetse no kwerekana neza yuko ibikomeje kugenda biragaragara by'umwihariko mu bihugu ngaha ku mugabane wa Afurika, ndetse by'umwihariko n'ibikomeje kugenda biribonekeza mu bindi bice bigiye bitandukanye, cyane cyane abasanzwe barakurikirana ibibera muri Ukraine ndetse n'Uburusiya baravuga ko izi ngwano ubwazo zikomeje kugenda ziragerageza kwinjira muri bino bice cyangwa se muri bino bihugu ngaha ku mugabane wa Afurika, nk'uko amakuru akomeza kugenda aradusumira. Hari bamwe batajya umunwa bakagaragaza neza ko ibigendanye n'ibitero bikomakomeye cyane bishobora kuzakomeza kugira ingaruka. Ni mu gihe igihugu cy'Uburusiya rero by'umwihariko kimaze iminsi bivuga ko cyoba kiratera inkunga ibihugu bimwe na bimwe ngaha ku mugabane wa Afurika, ariko kandi hakaba hasanzwe harabarizwa n'abacancuro bagiye batandukanye baturutse mu gihugu cy'Uburusiya. Cyakora ku yindi ngingo amakuru yihuta adafise ivumbi akomeza kugenda aradusumira, nuko Ukraine nayo yatanguye kugenda iragwanya ivyo bihugu bisanzwe birafise by'umwihariko birafise ibikorwa bishasha byarahawe n'igihugu c'Uburusiya. Ni mu gihe ingwano zikomeje kugenda zibonekeza cane cane imbere mu gihugu c'Uburusiya mu karere ka Kursk, by'umwihariko kari mu birometero bikeya uvuye ari urugabaniro by'umwihariko rwa Ukraine ndetse n'Uburusiya. Hari bamwe batajya umunwa bakavuga ko iyi ngwano iri mu ngwano zimaze igihe kirekire, ndetse bakanavuga yuko by'umwihariko uko byagenze kose izo ngwano zokabaye zirashyirwaho akadomo muri rusange. Ni mu gihe mu burasirazuba bwo hagati naho rero ibintu bikomeje kugenda biraba ibindi hagati ya Israel ndetse na Hezbollah mu gihugu cya Libani. Ndashimiye mwese nshuti banywanyi b'ibiganiro byacu, twongere gusubira amasaha ari imbere.